Huta, jabu, dohot, tabak. Mamolus so sian huta nami, maradi sa tokkin di sipangopat, dipudim tugu sumerham, tujoloan huta tukka, tusiamun parlilitan. Jabu nami dopak parlilitan, jonok HKBP, jonok garejai bonanita rutung, balga situtu, lomak bulungna, moloro tikkina, ramos parbuena. Jabu nami sian hau, matua situtu, sian masa ni buladda, ujui martorubara sadatikki ditabay simin sa tonga beton may ninna. Tabak dilabung jabu, udean nyopung sian amang, jonok tudapur. Molomula kau, martangiang disi. Molobor hakpe, papipik mata disi.